أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Pangnin tano kano Allah a so niya ba a kinadtatabokai tano na mabaloy ini a salingganata atawa kalodsoan na oman i isa sa rktano na masandeng i ginawa nin. Aya ba aya manga wata tano ba niya, na pangnin tano kano Allah a aya niran makowa a ilmo na anda so makambaragona sa kaniran. Sabap sa ilmo a niya na aya ron osolon na iptindog iyan. Ka aren ba niya matoon ngka a ilmo a aya nin ngala na ilmo shariah. Aya maana na ilmo shariah na ilmo ini a ipndangkasay. Shariah, ilmo ini a ipndangkasay. Maawal o ba na aren pn a niya masakngka a ilmo. Oway, a niya ba i ilmo a niya a pngilayn tano na ilmul haqiqah. Ilmo a tito. Oway. Na aren pn mambo a ilmo a ilmo tariqah. Ilmo ini a okit, lalan ini a, na aya bo andang a panontolan tano siya na ilmo ba niya a haqiqah, ilmo ba niya a bnar. Ka o aya ngka bo makowa i ilmo shariah, na aren anto na di ka bo nggaid kapagapasan a pagali ka aya rka siya ipndangkasay. Oway, na o aya ngka man a makowa i ilmo tariqah, na tig ka aya niran pinakairan in roy na ilay ko ini, ini komayan iran na ikomay to tano ron ba ka nomangkas. Na niya aya ilmul haqiqah, na oman i bo kawanan in a bitiyara sampay no sa kaniran i kasogoan sa niya ba a usbu', niya ba a week, niya ba a pito gay, na ilangag iran i Fatiha. Ilangag iran i Fatiha, ka antaynga na di makalangag sa Fatiha, ala tul, na diritso ron ito a kawanan i kasogoan anto lo kano paginganan, na oriyan inin oto ba na sa gay dowa gay taman sa naoma so pito gay, na tig o dato a kakapos so taon o darpa, o antaynga nin i nakalangag sa Fatiha, na go antaynga nin i da makalangag sa Fatiha. Kinakapilan so taon o darpa, na oman i kaidsan na maya na nakalangag ngka na maya oway, na maya nakalangag ngka na maya oway, maya nakalangag ngka na oway. Ogaid na aden bo den manga taw a sabap sa galimpang o doniya, na galimpang o kapaginataw, galimpang o kapagoyag, plimpangan o doniya, na tig iyan, ya osto sa maya, na da ko makalangag, kagiya na bimban ako atawa ka na tmbang ako sa kapndagangan iyan. Na tmbang, oman i na tmbang roo ka maya, siya man sa kapndagang a maya, da ko makalangag ba ka di tagna, iya kagarakara customer iyan na amay ngka, o araw a keto. Oway. Na da ramadolan. Na oman i isa lo, so da makalangag anto na binilanggo. Aden isa a mama, na kowa, na bilanggo i niya ba. Ogaid a niya ba a taw na pambangagin i wata nin. Siya ba i sa manga wata tano niya. Na aya adat tano ba a kalayaman sa mama ba anto na go wata nin, na ndor i kaoto nin. A moli i wata ba anto, na masandeng in so ali niran, na bananawag den sa tig iyan a ama, ama, niya ko ron ama. Oway, na bagaraw na ama mambo a niya, na pedzapipinin, na paniyomanin so oto ba a wata sa lingay nin sa kapangagi na wata ba anto, ogaid anto ba ama ba anto i na sigem ka da den makalangag so Fatiha. Oriyan a kinabilanggo sa mama ba anto na gona so maoto na binoli so wata. So kinaoli na wata ba anto na gona makaobay sa walay na pananawag sa ama ko, ama ko, tig iyan, na niya ko ron. Na da pakaalaw ron, da nin mailay si ama anto pn ba a nanggola i da makaalaw si ama nin sa kinaoma nin ba anto. Iran iyan a nakaoma, sa nakapito gay dn sagona, na antainga na da makamemorize sa Fatiha na gabilanggo. Na binilanggo nilan si ama ngka ka di nin katawan so Fatiha. A tig iyan di mapakay oto a bilanggo niyan. Miyapira ginawa na anto dn ba i pangitaban a binokawanan a dato anto. Tig iyan di oto kapakay a bilanggo niyan. Oway, paliyon, angkayan ko tig iyan si ama ka paliyon ka di kapakay oto a bilanggo niyan. Amay di, ka da makamemorize sa Fatiha, tig iyan di ba. Inangayan iyan si ama niyan roo sa opisina. Na mawata pn roo sa opisina na panawagan iyan si ama niyan. Taman sa kinalorop iyan a maya ama ko ndaw ka nan, maya si ama ngka na nan sa bilanggoan a. Tig iyan ngin angka na bilanggo, na maya kagina da nin makamemorize so Fatiha, na tig iyan paliyono anan. Amay di, tig iyan paliyono anan, ka si ama tig iyan, na opama ka da nin makamemorize so Fatiha, na aya sabap a da nin kamemorize sa Fatiha, na kagina da totoroan i ama niyan. Oway. Ka si ama tig iyan na itsino, ka minapangagi ako nin tig iyan, na saki tig iyan na apiya tig iyan pila timan pn a Fatiha opama, odi na san sa manga ayatan o Allah, na ipanangag o saki ka magaga ko lomangag, kagina pinapangagi ako ni ama tig iyan. Ogaid na si ama ba anan, na di nin pakalangag i Fatiha, kagina da papangagian i ama niyan, na di na itabilanggo on si ama, ogaid na aya no angay na si ama niyan na anto ba i bilanggo on. Oway. Aya niyan maana na opama ka ilay niyan, na masla iniya a kapndadawai, kapndawa roo sa gaya maoli. Sa angayan ngka i taw na tig iyan di ako ngka pmbilanggo ka si ama, na angayan si ama niyan na tig iyan di ako ngka pmbilanggo ka si ama, na mamakajndita rmbang oto. Na masla a manggola roo sa yawmal qiyamah, na aya anda, na niya ba a manga taw a pamangagi ba niya. Niya ba a manga taw a pamangagi ba niya sa kano a ayatan o Allah, na niya ba i manga taw a manga barabahagian. Ndokan. So manga taw a aya niyan kinaliyo roo kano manga wata, siya sa kano jihad, siya sa kano kapndo masay sa lalan kano Allah, na antainga na matay roo ba, na aya nin kinapatay na minatay a shahid. Oway. So manga taw, so manga wata a pdontot sa ilmo, na ipagkayang o manga malaikat so papakilang kapdambonan iran sa ndo di kamoralan kagkaidan so manga wata ba niya. Apiya pn tig o Rasulullah, so manga sda sa lagat, langon a sda sa lagat ba anto, manaot matiwalo, na pamangni sa ampon roo kano Allah, sa amponan i manga taw ba anan a pdontot sa ilmo o Allah. Manga taw a opama ka ilay ngka na pamagagayan siran, sa aya kapagagayan iran na pdontot siran sa ilmo, aya kapamagagayan iran na pakikinegn iran so kapambatiya kano Qur'an, na niya ba i manga taw a barabahagian. Ndokan, na aya pn mambo pitharo o Allah. Oway, na, fa idha quri'al Qur'anu fastami'u, amay ka batiyan so Qur'an na pakikineg kaw. Oway, manga wata tano a niyan na siya siran kambiya kano Islam. Ogaid na aya muskila siya na so manga lokes iran. Oway, ogaid na barabahagian pn i manga lokes a niya, kapakaombal siran sa wata a mapakay a maon, a makaaon sa kaniran roo sa kano kanarakan iran. Oway, kagina niya ba a manga wata, na amay ka siya dn ba mambiya, siya dn ba gasa sa tontot iran sa kano ilmo o Allah, na inenggan o Allahu Ta'ala niya ba sa 70 a manga taw a mapakay a aonen iran siya kano kanarakan iran sabap sa kano oto ba kapangagi. Wata a papangagin na diritso niyan a magdam o lokes, adn isa a lokes, adn isa a ama a papangagi sa wata sa ikhlas sa pamosongan iyan, na ndo dn i kinaindrol a wata ba anto, oway, sa kano kinapamando ni ama niyan on ba anto sa kapangagi niyan, oway, na minatay so ama. Na ndo i kinapatay o ama na nakanaraka so ama. O, nakanaraka so ama. Ndokan na kagina da a ama niyan a mapiya. Oriyan iyan na niyaya wata niyan a pinapangagi niyan. Na ndo i kinaoma niyan roo sa madrasa, na aya pinasolat on o ustaz iyan, na tig iyan paganadi ka ko mba somolat i Bismillahir Rahmanir Rahim. Na gona makasorat a wata anto so Bismillahirrahmanirrahim, na aya imbalas na endoron i kinapasad a wata anto somorat, na nalokan o Allah so balas ingka o Allah, na mimbaloy a papanok a gadong a limedto, limayoga, na lodi mampo kano aras o Allah, na ba magonioni, ba magogolian so onto ba a papanok. So kabagolian o onto ba a papanok na nagkenoan o manga malaikat. Mingin bo na ipapanok ka na bagoni a belayat. Oy, ngin bo na ipapanok ka na bagoni a belayat. Na nakadalos o Allah sa tig iyan namba a papanok ba anan, na namba i balas a wata anto a pinapaganad a lokes in mangagi, na simorat sa Bismillah, na mimbaloy a papanok na namba sagona sekanin. Na miyangin angka bagoliang, na miyabagoliang inan ka si ama nin na roo na kadiritso sa naraka, ka minatay si ama nin na nakanaraka. Na namba kabagoliang inan anan, na di mendamoliang sa taman sa di maawa si ama nin roo sa naraka, na iyano si ama nin roo sa naraka anto ka ipawamolo sa sorga, ka endo makaendamoliang i papanok anan. Sabap bo sa ilmo na wata ba anto. Na sabap sa niyan na mamikir tano ka kena pira-pira bo i manga wata a kena siya kaoyag, kena siya kambiya sa agama Islam. Ndokan na kagina wata ba niyan na opama bo ka ilayn ka na aya bitiyarai o Rasulullah na tig iyan, "Kullu mawludin yuladu ala fitra." Langolangon a ipembata na aya kapembata ron na malinis gay. Mapiya gay a wata, da kabarosan in. Fali abawayhi yakunu yumajjisanihi wa yuhawwidanihi wa yunassiranihi. Na aya pn anan pbanday ron, aya pn anan pthaw on, na so dowa mbala a lokes in, sa mabaloy a Nasrani, na mabaloy a Yahudi, na mabaloy a Majusi, na mabaloy a Muslim. Owa, si ama nin pn, na opama ka pagilay na aya ba anto kapkaawa, kapkaawa na wata ba anto sa makaalat sekanin roo sa kamomoslimi, na pagampaganayan a khutta, pagampaganayan a sangkad, na endo den i kambata ron, na itongan sa pito gay, na tabongawan sekanin, pagakikan sekanin, na endo den i kapagakika ron ba anto, na gaawn sekanin, atawa ka gaawa, atawa ka pembalidn ba anto sekanin a Muslim a tito. Oway, kagina pagakikan, ndokan, na opama ka ilayn ka, na al-ghulamu murtahinatun bi aqiqatihi, so wata na nakasanda roo sa akika niyan. Oway, aya pn kapkaawn on anto na amay ka sombalin so akika, na awn i wata anto roo kano kinasanda ron, na anto mba i kinabaloy on anto a Muslim. Oway, so mama tig iyan na, wa alal ghulami shatan. So mama tig iyan na dowa timan a kambing. Na alal jariya, na so babay man tig iyan na siya, satiman bo tig iyan a kambing. Na maito ba i okit a akika anto, aya tano kinalabit sa niyan, na madakl iyan a manga taw a bagoyagoyag den, na mapakay a siya pn bagoyag sa kano agama nin, masla pn i simba nin roo kano Allah. Ogaid matag anto masla i simba nin, atawa ka matag anto pangagi sa Qur'an, na taman sa nabaloy pn a hafiz, inonta na da besen makapagakika. Aden bo na niya siya den sa nakapira den a gabali bo ongosen, na taman sa gona na opama bo ka ba magitongan na da pamon makapagakika. Oway, na aya bitiyara siya, na so manga lokes tano, so kinasabot iran siya kano agama tano a agama Islam, na endo i rebat iran kano agama, endo i rebat iran siya sa kano da manggola siya kano agama, na olipan tano den a manga wata, ka endo siran mapokas kano onto ba a kabarosan iran. Sabap sa niyan na opama bo ka bagilayn tano, mbalinganan tano i al-jalis fi dhikrillah, kapagagayan a niyan sa tadem roo kano Allah. Oway, na niyan ba a manga taw na sangat den a manga sla i balas in, amay ka makowa iran i ibagenggay ba anto a balas sa manga taw ba anan, oway, a na magagayan sa tadem sa rekanin a Allah. Paganay ron, na aya katigan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan na, "Ma jalasa qawmun min majlisin yadhkuruna Allaha fihi illa haffat alaihimul malaikah." Da man tig iyan okit in i kapagagayan a manga taw ba anan, Sa aya niran kapagagayan na tadm iran kano Allah. Aya tabiya na niya ba a manga taw na haffat alayhimul malaikah. Bagatpan siran o manga malaikat. Oy, wa ghashiyathumur rahmah, na pjagoyakan pn i niya ba o Allah subhanahu wa ta'ala sa limo niyan. Niya ba i kangasra na katagan. Oy, a katontot ba niyan sa ilmo. Aya pn mambo Nabi Abu Hurairah, sa skano hadis iyan, na tig iyan na, wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah. So katimotimo tig iyan o manga taw, wa sii sa kano manga walay, walay o Allah, yatluna kitaballah, wa yatadarasunahu, so manga taw ba anto tig iyan a pndidimoran siran, sa aya niran kapndidimoran na ipapmbatiya niran so Qur'an, na go aya niran kapndidimoran na ipapagosay niran so Qur'an, na niya ba tig iyan a manga taw na paganggan siran o Allah sa balas a bagatpan siran o manga malaikat, na go pjagoyakan siran o manga malaikat, na go ipapdolon sa kaniran o manga malaikat so kantaknaan o pamosongan. Maya ba i kangakowa na balas sa manga wata ba niya. Abg tano, langolangon tano ba niya na aya tano ba niya kapamikan. Sa kaptabok tano kano manga maya ba a program, na ndo tano kataw, na ndo tano ma-save i ginawa tano, na ndo tano mapamando i ginawa tano pantag kano agama tano, agama Islam, kagiya anto ba i kapgakowa tano sa kano balas a maya ba. Oway, pangnin tano kano Allah a niya ba a manga wata tano na misd siran na madapik iran dn i lilinin iran sii sa kano katontot sa ilmo o Allah. Ndokan, na niya ba a manga taw a ptontot ba niya sa ilmo, na antaa i nganin i taw, tig o Rasulullah, a tontotn iyan so ilmo, na sahhalallahu tariqan ilal jannah, na pakalmolmon o Allahu Ta'ala sa kaniran so lalan sa sorga. Oway. So manga taw ba niya a ptontot sa ilmo, a lagas a malitiyaya sa rkaniyan a Allah, na inilabi, inipolo o Allah sii sa kano manga taw ba anto a manga palitiyaya niyan. Na maso kinataro o Allah, sayarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Inipolo o Allah so manga taw ba anto a palitiyaya niyan, ogaid na inipangkat iyan manan so manga taw ba anto a manga ilmo niyan. Tontotn tano so Allah. Ndokan, na amay ka matontot tano so Allah, na antaa i nganin a magapas kano Allah, na tarimaan o Allah. Oway. Opama ka ilay, na aya pn a niya katigan o Allah sii sa hadisul qudsi, na utlubuni, matotontot ako no, ndokan na fa in wajadtani wajadta kulla shay'in, amay ka matoon ako no, tig o Allah, na langolangon taman na matoon on. Fa in afatani afatatka kulla shay'in, na amay ka idalipnd ako no, amay ka talikodan ako no, na aya ron osolon na talikodan ka na mambo no langon taman. Oway, aya ba na ipopokas tano iniya sa kano manga panginggilag sa rktano o Allah. Oway, a makaoma tano sa gaya maoli, na adn san matoon ngka a manga taw a makaoma, na so kaoma niyan ba anto, oway, na di dn mamakailay. Di dn mamakailay. Na aya tharoon a manga taw niyan, ngin i gona ka di kami makailay. Aya ami kaadan na pakailay kami andang. Oway. Ya Rabbi, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, ngin i kanangalimog kami sa di kami pamakailay, na aya ami ba niyan kaadan na pamakailay kami paganay. Kadhalika atatka ayati fanasitaha. Namba i kinatalingoma sa rka o manga ayatan ami, manga tanda ami, tig o Allah, na kinalikodan ngka, linipatan ngka, na so kinalipat ngka ron ba anan na mandomba i gay a kalipat ami sa rka, tig o Allah. Sabap sa niya, aya hokoman siya na wata na magaga nin maon si ama nin sa kanaraka nin amay ka matay si ama nin. Oway, langolangon a wata na magaga nin maon si ama nin, ina nin sa kanarakan amay ka matay so dowa mbala a lokes nin. Lokes manam na di nin magaga maon so wata nin sa kanarakan amay ka matay ran. Ogaid na aya nin kagaga ron sa aoda nin sa kanarakan nin na amay Amay ka bibiya pn so wata, na magaga i ama niyan sa aonan iyan roo kano kanaraka niyan, iyawan iyan roo kano kanaraka niyan, ka roo niyan agirn kano kasorga niyan, kano timpo a bibiya pn sa roo niyan ba ipawang sa katontot sa ilmo, ka giananto ba i kasorga o wata. Oway. Opama ka pagilin tano na pangnin tano kano Allah a pambarakatn o Allahu Ta'ala so niya ba a manga wata tano a makasampay dn roo kano manga loks o oman i isa. Kagiya niya bo ba i isa a sinarigan atawa ka inenggan o Allahu Ta'ala sa makasapaa, adn a authority niyan a makasapaa roo sa gay a maori na pagakaoma dn i Ramadan ba niya. Sabap sa kapkatalingoma na Ramadan ba niya, pangnin tano kano Allah a masampay tano i Ramadan ba niya, na so kasampay tano ron na mamagisegiseg i babl a palitaya tano na nggogalbkan tano, kagiya niya ba i timpo ba niya a musimul khairat, timpo ba niya a ilalagon so langolangon a amal tano na pdakdakpn o Allah, sa pangnin tano kano Allah a so niya ba a manga wata tano a ptontot siran sa ilmo, na inggay sa kaniran o Allahu Ta'ala so balas. Lokan, opama ka pagilin, iyan ba i molipoli. Na siya sa kano gay ba anto a kapangokom o Allah, na taman sa makaoma sa mizan, na taman sa makaoma. Tawagan so manga taw a pagampaganay amay a makalodop sa sorga. Na aya ba niya ptawagan a manga taw na so manga shahid. Na lodop kano ron sa sorga. Na makaoma siran kano bangawan o sorga na dangan siran loba. Ay, giyanan ka pndangan ka. Wallahi, dsapa kami, ka di kami lomodop babaya kano sorga, aya tabiya na mailay nami pn so manga ulama nami. Kagiya namba i namando sa rkami sa kapagasorga. Na tawagan man so manga ulama, oy, manga ulama, siya ka, kando kano makalodop sa sorga. Na makaoma so manga ulama, ka mana miyog siran lomodop sa sorga, na tangan siran, na miyanginang ka di ko pntaros, na maya wallahi, ka di kami tomaros lomodop sa sorga, aya tabiya na mailay nami so manga leader sa rkami, mailay nami so manga dato sa rkami, ka niya mamba i kinagkataw nami, na sabap sa ginastowan kami niran, inosal iran i tamok iran, inosal iran so authority niran, sa okit a kinapangagi nami, na di kami lomodop kano sorga, aya tabiya na mailay nami siran a makadarpa siran sii. Oway, aya nin maana, na niya ba a manga na aya lotsowan iyan na so manga taw a inenggan o Allahu Ta'ala sa kalbihan, aya nin maana na so manga dato tano, so manga kawasa tano, so manga leader tano, i sabapan a kapagapiya atawa ka kapagasigay o agama, pangnin tano kano Allah, balasan kano o Allah, na balasan kami mambo o Allah, pinsan na mapaido, na aya tano niya pangnin sa rkaniyan a Allah, na so baraka no kinadtatalaboka, na go so kinapamagilaya tano, siya bo taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa talon na niya mambo i ibato ko, kapedsedeng ko pan.